Art Gallery secara percuma. Untuk anda dengarkan kami, siaran Sandakan FM, walau di mana pun anda berada. Okey, sudah ketuk bawahnya. Lurus sudah dia, kembang sudah balik. Cuma tepi sini lagi belum lah. Masih cantik siap dia balik. Tapi sini kasih lurus, sini pula jadi bida. Tapi ndak apalah, nanti atas ni simin siap dia balik. Sebab tadi pun di sini pun memang ada bekas aksiden, jadi anu siap lah. Simin siap dia balik ni semua. Jadi dia lurus sudah. Di dalam pun dia rata sudah. Lepas ni pasang lock, test pintu, bonet pintu ni. Aplikasi RTM Klik di Google Play Store, App Store dan App Gallery. Sandakan FM bersama. Sandakan FM bersama pukul 5.23 minit petang. Terima kasih anda yang masih terus setia memilih untuk mendengar siaran Sandakan FM untuk petang Sabtu ini. Dan juga kepada anda yang Okey, hari ini mau bikin bumper. Bumper sambung lagi balik ini Kelisa. Ini bumper ni patah. Ini patah sudah ini. Patah sama inilah. Ini kasi welding dia balik sama inilah. Lain-lain macam tiada juga. Cuma bumper belakang ni banyak lah. Tadi aku lupa rakam. Jadi ini yang sudah siap lah. Yang sudah siap ni, sudah aku welding balik. Ini pun di sebelah sini. Ini yang teruk lah. Yang patah habis tu yang tadi. Jadi aku welding lah yang di depan ni punya bumper. Tinggal ni siap. Untuk hari ni, hari yang ketiga lah bikin ni pelisai ni. Okey, aku welding dulu lah. Okey, untuk hari yang ketiga ini, jadi tadi aku ada rakam sikit bumper ni, jadi sudah aku bikin lah bumper ni. Mana sudah dia? Ini. Jadi ini pun sudah disambung lah. Sambung sudah balik. Ini pun. Jadi untuk hari ketiga ini sampai sinilah. Sebelah ni sudah kena gosok lah. Sudah kena gosok sudah. Jadi sini pun sudah kena gosok. Mungkin besok ni anu lah, besok boleh anu sudah, boleh apa, undercoat sudah. Harap-harap besok boleh undercoat sudah. Ini sebenarnya ni tipis ya bah ni simen ni. Bukannya tebal pun simen ni. Tipis ya untuk anu siap ini. Kasi tutup yang kena gosok hari itu. Ini security. Jadi sampai sinilah untuk hari ini, hari yang ketiga.